Good morning. Good morning. Good morning. Gue Intan. Gue Bunga. Gue Bima. Ayo kita ngomongin Wellstone Wellstone XOXO episode 7. Saya janji perlahan tapi pasti ya guys ya. Perlahan. Terakhir tuh I don't even remember. Nanti Ya udah biar surprise aja Ayo. nggak sih? Oh bobo anjir. Bobo kan bobo. nginep. Dia ketemu bokapnya tuh. Kita Ya. bilang Pegang nggak lo? mereka tinggal bareng. Iya. Oh dia mau ini Oh, fight mau for the store. fight for the store. Oh iya. Ya bobo. Dilihatin. Main Uno. Oh main Uno, benar. Enggak ini bobo anjing. Kemarin maksudnya. Anjay dilihatin. Lope. Oi, They did Lope. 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 Long enough to secretly watch it. Oi. Oke. Lope. Kan Lope dulu anak kecintaan. สุดท้ายแล้วเราไม่ได้ซักผ้า Ya. Padahal masih ada daging lu nggak sih? Enggak kan enggak ada. Iya. You're so beautiful. โรงงานก็สั่นกัน Manis sekali, manis. Ih, emang love tuh ini banget ya, live up for his name, her name. Lope. Love. เรายังเป็นคนเก่งของหวานอยู่ไหม Apa nih nanti? Dijawab enggak. Halu lu. Udah episode 7 soalnya. แล้วก็จะเป็น Kayak ada aja gebrakannya Iya. kadang. Lucu, gue suka deh itunya setnya tuh maksudnya kamarnya gitu tuh sama bedroomnya tuh nggak terlalu luas gitu. Iya, kecil banget. Gue kayak, weh kecil juga tuh. Ranjang kata gue. Jadi bisa intimate. Ini warna pink. Build a door. If opportunity doesn't knock, build a door. Oh, oke. Oke. Nice. Siapa nih? Deploy. Cincing. Deploy. Jinjing. Emaknya. ซื้อของที่ร้านนะคะ Emaknya. ขอบคุณนะคะพอดีว่าเพิ่งเปิดนะคะเชิญค่ะ Emaknya lo beneran. Siapa? Emaknya Lope, Iya, emaknya Lope. emaknya. Emaknya Ngapain Lope. emaknya Lope? Mau digusur. What? Emaknya Lope. Emaknya ร้าน Lope. นี้เปิดมากี่ปีแล้วอะคะ What? Ngapain emaknya? Emak? อ๋อพอดีว่าวันเพิ่งมาทำต่อจากคุณพ่ออะค่ะก็ถ้าเปิดรวมๆประมาณ30 ปีค่ะนานเนาะ Jahat amat emaknya. Miska, woi. คุณมาเยอะน่ารัก Oh no. Mama. Oh shit. Oh, damn. I know it. Why? Sinetron deh jadinya. Berani nggak dia? Enggak. Enggak kayaknya. Belum berani. วานคะนี่แม่เราค่ะ Dia kan lumayan agak gimana gitu sama nyokapnya kan. Ada takut-takut gitu ya dia. Takut dikit. คุณแม่รับน้ำหรือว่าทานข้าวมาเรียนคะเดี๋ยววันอะไรจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวยังไงแม่ก็จะพาแมวน้ำออกไปข้างนอกเด็ก Kok tahu dia di situ emaknya? Aduh. Aduh. Waduh. Itu masih pakai baju si Wan ya? Heeh. ได้กลิ่นหรอ Aduh. กินหน่อยสิ Ah, maksudnya? จากนี้อาจจะไม่อยากกินแล้วก็ได้นะไม่มีอะไรแม่พูดมาเลยอะค่ะไปอยู่ที่นู่นตั้งแต่เมื่อคืนเดี๋ยวพูดไปเมื่อเช้า Oh my god. แต่ถ้าดูจากที่พูดแล้วก็น่าจะไปอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหม
terus แล้วก็เลยเห็นว่าจักรยานแมวน้ำจอดอยู่ อ๋อ เขาเป็นใครมาจากไหนหรอ oh my god คุณวานเขาก็มาทำร้านชำต่อจากพ่อเขาค่ะ เมื่อก่อนเขาเป็นเลขาที่บริษัทญี่ปุ่น หน้าตาก็ดีนะ ไม่เห็นน่าจะมาทำร้านชำเลย oh my god ทำไมแม่พูดแบบนี้คะ ตอนนี้ธุรกิจร้านชำอ่ะ มันเป็น sunset business รู้ค่ะ konsep bisnis apa แต่มัน ini? ก็ยังมีปัญหาค้างเช่นอยู่ได้ ไม่น่าหรอกทำไมเธอถึงไปบอกคุณพ่อให้ยกเลิกสัญญา Plotnya buat ini. คุยกับพ่อเสร็จแล้วเหรอลูก ค่ะงั้นหนูขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ oh dia takut gitu emaknya คุยอะไรกันเหรอคะ เห็นลูกเดินหน้าเครียดออกมาเลย คือเขาอยากให้ผมเนี่ยยกเลิกสัญญาสาขาใหม่ แต่ผมบอกไปว่าทำไม่ได้ ทำไมเขาพูดแบบนั้นนะคะ ปกติไม่เห็นสนใจเรื่องของเมาส์หวานขนาดนั้นเลย ก็ฉันบอกว่าร้านชำที่เป็นที่นั่นน่ะจะได้รับผลกระทบ ยังไงมันก็ต้องเปิด รู้ค่ะ Kenapa dia kayak antagonize his own daughter sih? แนะนำให้เขาไปทำอย่างอื่น หรือไม่ก็ให้เขากลับไปทำงานออฟฟิศของเธอก็ได้ แม่ไม่คิดแบบนี้ค่ะ นี่เธอจริงจังขนาดนั้นเลยใช่ อื ไหม ม ใช่ค่ะ จริงจัง อืม ไม่เบอร์อีไว้วานเฟิร์สอิมเพรสชั่นไม่ดีเลยอ่ะ enggak kok Enggak, biasa aja ya. ya biasa aja apa maknya ตอนเนี้ยเธออาจจะยังไม่รู้หรอกว่าการที่เธอต้องแบกรับภาระดูแลคนคนหนึ่งมันเหนื่อยมากขนาดไหน เธออาจจะยังไม่รู้ว่าการเข้ามาของเมาส์มามันจะทำให้เกิดปัญหาอะไรบ้าง เพราะว่าเธอยังเห็นว่าความรักมันเป็นเรื่องใหญ่อยู่ Gimana? แต่ในอนาคต kok jadi kesini เมื่อสถานภาพทางสังค kan ม dia kayak gitu sama bokap เธอจะได้รู้ว่าโลกของความเป็นจริง มันไม่ได้สวยงาม ya saya enggak tahu ya udah คุณวานกินอะไรยัง ยากเลยอ่ะ ไม่มีอารมณ์กินเลย เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าแม่แมวน้ำพูดอะไรกับแมวน้ำบ้าง เขาจะดุแมวน้ำไหม คุณวานคิดมาก ไม่มีอะไรหรอก bohong bohong แม่น้ำไม่ต้องห่วงนะแม่น้ำบอกเรามา bohong lagi lu ได้ Ayo. Ayo. แม่ Tarik nafas. แม่ ngomong เขาบอกว่าการที่มาม่าจะมาเปิดตรงเนี้ยมันจะทำให้เราสองคนมีปัญหาในความสัมพันธ์แน่ๆอะ Oh, maksudnya jadinya gimana sih? เราว่ามันก็มีปัญหากับร้านแหละ karena Ah, เราจะไม่ทำให้มันมีปัญหากับเรื่องของเรา oke oke. terus profit Nice. soalnya kan kalau itu buka si Meona ini Bangkrut. bakal bangkrut dan dia jadi orang yang harus take care Hmm. milk lagi gitu loh kayak gitu เราจะผ่านไปได้ oke Mei kadang-kadang di sini tuh suka ditahan hal-hal yang kayak seharusnya nggak usah ditahan lagi shotnya nah ini lagi Uci Uji apa dia? dalaman kenapa lagi Mei ต้นน้ำมาอยู่หนูต้นน้ำเห็นว่าผ้าในตะกร้าเยอะค่ะ ก็เลยเอามาซักให้เอาแล้วตะกร้าที่มีผ้าของหนูล่ะอ๋อเพิ่งเอาขึ้นไปตากเมื่อกี้เองค่ะขอบใจมากนะนี่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หน้าที่ของหนูเลยนะลูกมันเป็นหน้าที่ของลูกสาวบ้านนี้มากกว่าไม่เป็นไรค่ะต้นน้ำอยากทำให้แค่แม่ให้มาอยู่ที่นี่ต้นน้ำก็เกรงใจมากแล้วค่ะ itu bajunya aja kan dia I love cleaning tuh มากกว่านี้นะถ้าไปปลูกยายชมให้แม่หน่อยตัวเย็นตาได้ไงเนี่ยยังไม่เสด็จลงมาสักที pencitraan dia pencitraan บอกว่าวันนี้มีสัมมนาที่มอตอนนี้น่าจะตื่นแล้วค่ะเดี๋ยวต้นน้ำไปดูให้นะคะจ้าขอบใจนะ
Makanya baik itu ya. สาวฉันมีเกียรติเหลือเกิน เป็นไงบ้าง แม่เขาว่าไง ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แม่บอกว่าไม่ต้องทำหรอก แต่อุ้มมันไปเถอะ เชื่อเขา แม่เขาชอบคนขยันจำได้ Oh, jadinya dia pura-pura. เช้าเอาอกเอาใจ เอาเข้าไว้ อย่าไปถึงปาก Cara-cara ngambil hati. เที่ยว really good วันนี้เขาไม่อยู่อุ้มต้องสู้ๆนะไอ้ชมตื่นหรือยังเนี่ยฮะ จะรอกินป้ายกินเบอร์ไปถึงไหน ตื่นแล้วจ้า ตื่นก็ดีแล้วรีบไปซื้อไข่ให้แม่หน่อยไข่มด เดี๋ยวต้นน้ำไม่ซื้อให้ค่ะแม่ เดี๋ยวเขาไปด้วย เร็วๆได้ไหมคะป้าชม เราจำได้นะว่าเราเจอสมุดบัญชีอะไรนะแจกป้ายตรงนี้อะหายไปไหนนะ ไม่เป็นไรถ้าเกิดเจอแล้วเดี๋ยวเอามาให้เรานะคะ เดี๋ยวช่วยดู เดี๋ยวเราลองหาฝั่งนู้นก่อนนะ This one tadi. เลื่อนไฟหน่อยค่ะเอาแมวน้ำมาทำอะไรที่นี่อ่ะ Akhirnya, แต่งตัวแบบเนี้ย akhirnya ketemu ya? เสื้อแฟน Mereka belum ketemu kan? แล้วนี่ก็ร้านแฟนฉันฉันก็เลย Sama si พ ini. วกแกเหอะมาทำอะไรอ่ะ เอาไข่จ้า20 ปอนด์ Mon. เจ๊เราเดินเปิดตัวกันมา2 คนแบบนี้เจ๊ส้มไฟเขียวแล้วเหรอจ๊ะ ก็ยังอ่ะ แต่ว่าฉันให้ตาอ้วงมาทำหน้าที่เพื่อนเรื่องที่ดีไปก่อน แล้วแม่ก็ดูโอเคนะ เจอแล้วแต่นะเราเจอสมุดบัญชีละ โอเคนี่คุณหวาน Iya, belum นี่ pernah คือ ketemu. เพื่อนแนวน้ำเอง ชื่อว่าต้นน้ำกับชม Cuma diceritain เป็น ya. อาจารย์ Tonam Chompo. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณวาน จริงๆได้ยินเรื่องคุณวานมาเยอะเลย แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้ามาทักสักเท่าไหร่ แล้วก็ต้องขอโทษแทนในส้มด้วยนะคะที่เมามาก ไม่เป็นไรค่ะ ดีแล้ววันจะได้ไม่เหงา คุณวานนี่สวยสมกับที่แม่น้ำมันชอบชมไม่ฟังจริงๆเลยนะคะ ว่าคุณวานสวยอย่างงั้นคุณวานสวยอย่างนี้ บอกเลยนะคะว่าตัวจริงเนี่ยสวยกว่าในรูปที่แม่น้ำชอบเอามาอวดอีก จริงเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะพูดอย่างนี้ก็เขินแย่เลย Lah, lah. นี่ซื้อไข่เหรอคะไปชิมเดี๋ยวแถมให้นะคะทำไมนะเดี๋ยว ขอบ ฉัน คุณค่ะเอาด้วยนะว่าคิดไปเองไปมหาลัยเถอะเดี๋ยวเขาเอาของไปให้แม่เองโอเคเอาเดี๋ยวมีอะไรให้ช่วย Apa tuh? ฝากคอมเมนต์นิดนึงจ้ะพวกอาจารย์ พวกแกว่าไปร้านเป็นไงบ้างอะ Apa hubungannya lu profesor sama Anak Mark. Jelek amat. ไปค่ะ เออพิงกี้บอกว่าจริงๆอ๋อเลย You don't like it? มันก็ยูนิคดีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ดูจากรีแอคก็พอจะทราบนี่แถมไปเถอะค่ะท่านรองขอบคุณมากนะ นะคะ Belum bayar? Oh, udah bayar. Udah bayar. ganti abis itu. Well store jadinya. Store. ก็สวยดีนะ ยูนิคดี Ah, unik nih. Cumle. Cumle itu apa? ทำพิธีปลดป้ายเรียบร้อย พอมาดูดีๆ มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ แต่ว่ายังไงเดี๋ยวแมวน้ำช่วยออกแบบให้ใหม่นะคะ แต่ว่าป้ายนี้คุณวานห้ามทิ้งนะ เอ้าทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ให้ทิ้งอ่ะ ก็ไอ apa? สีที่หยดเนี่ยทำให้มีอะไรตามมาไงสีเหลืองเสื้อรีบไปเปลี่ยนเสื้อดีกว่าค่ะ Oh Lope, my God, Lope. Lope. Gara-gara itu lu Bobo, Ella, Lope. Ini juga ih, Ajong, malu. Ajong. Ajong, Halo, kalian. halo. Halo. Apa mikir lo namanya apa ya? Yang beneran punya aku, bukan punya papaku. Asik.
tutup ya nanti. Harusnya Super One Mart. Supermarket tapi Super One Mart. One. Apaan sih lu, anjing? One Mart. Kayaknya tutup deh menurut gue. อ๋อ นี่หนูต้นน้ำ เมื่อกี้นี่เป็นร้านขายของชำเห็นแมวน้ำไหมเห็นค่ะ ว่าแล้วเชียว ช่วงนี้นี่น้ำต้องไปถูกอยู่กับวานแน่ๆเลยไม่มีอะไรกับแมวน้ำหรือเปล่าคะ ไม่มีอะไรพอดีช่วงนี้ที่บ้านของมันขาดสต็อกอะปกติก็ให้แมวน้ำซื้อไง แต่ว่าช่วงเนี้ยแม่ก็เห็นว่าเขากำลังเป็นข้าวใหม่ปลามันแอบสนใจ ต้นน้ำไปซื้อให้ได้นะคะ อุ้ยไม่เป็นไร เกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจเลยค่ะ ต้นน้ำมาอยู่ที่นี่ก็เหมือนเป็นลูกของแม่อีกคนนึง ยังไงถ้ากินข้าวเสร็จอะแม่จดมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวต้นน้ำจัดการให้ ไม่เป็นไรนะนี่แม่เกรงใจจริง Aduh, jadi terlalu jilat gitu nggak sih? ๆกระดาษแล้วก็จดอะไรนะคะหนูนั้นแม่ต้องแต่นะว่าขายอะไรบ้างค่ะพี่ขยันทยอยแล้วเนี่ยแม่ถึงรบกวน Sampai ditulis juga tante. Banyak Nela. Banyak nih wayang nih. Kayaknya maknya tahu deh. ถ้ามันน้อยเกินไปหนูก็จุ่มเพิ่ม นั่นแหละ Makanya ini juga ปาดระวังระวัง เอ้ยนี่งานละเอียดอยู่นะเนี่ยลูก นี่อนาคตถ้าไม่ได้เป็นอาจารย์เนี่ย ซื้อตัวมาทำเล็บที่ร้านนะค่ะเนี่ยนี่อยู่วันเดียวช่างไปทาเล็บให้แม่เลยเหรอเนี่ยเธอไม่ได้กระทาเล็บให้ฉันอย่างเดียวนะจ๊ะวันนี้เขาทำงานบ้านให้ฉันทั้งวันเลยจ้ะหัวไวคล่องใช้งานง่ายน่าเหมือนกับเธอเลยจ้ะโอ้โหฉันได้ปากเปียกปากแจกกว่าจะขยับเนื้อขยับตัวได้โอ้โหชมทำอะไรก็ไม่เคยถูกใจแม่หรอก Takutnya malah ke gap kan, bukan pas bukan ngomong. Iya, tapi jadinya tuh si Tonamnya nggak jadi diri sendiri gitu loh di depan emaknya. Tonam. อยู่ด้วยกันสนิทกันอ่ะสอนงานบ้านงานเรือนให้ลูกสาวแม่หน่อย terus dia ngomongin ini nih. ได้เลยค่ะ Biar pas punya suami bisa อีกหน่อยผู้ชายที่ไหนจะชอบ Ah, bener lagi. ลูกเลยแล้วเนอะอะไรคะโทษค่ะไม่เป็นไรกลับใช้ได้ Klasik. ได้นะได้ไม่เป็นไรแม่บุ๊กมาเรื่องนี้อีกแล้วชมอยากคุยด้วยเราจะไปอาบน้ำไปสิไม่พูดได้ยังไงไม่พูดจะหาได้ยังไงมันใช้ได้หรือไม่ใช้ได้ไม่เป็นไร bilang aja. Oh, Bilang aja. bilang aja. Bilang aja kayak apa? Kayak yang ngituin Habisin kalau bentar. apa? Hah? Habis. Bandage di prip gitu. Iya, langsung aja gitu biar lo nggak. Widih, diajak bubuk lagi kan? Oh, udah dibikinin sign. Iya Udah dibikinin kayaknya. sign. Iya kayaknya. Udah dibikinin Alay sign. gitu. Alay. Alay. มีเรื่องอะไรบอกแล้วคุณวานถอดรองเท้าก่อนค่ะ Takut nih. Dibikinin sign. Loh. จะทำอะไรอ่ะก็รู้ Eh? Hah? Buat apa? Sign. Target store. Oh, dia bikin alah, pitching. pitching. Mau diapain tuh store? Dibikin lebih modern enggak sih? Enggak, kamu nggak punya kerjaan lain kalau Mel. และนี่คือร้านน้องบาทโมเดิร์นเทรดหรือว่าร้านสะดวกซื้อสมัยใหม่ที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วจนตอนนี้กำลังจะมาเปิดสาขาใกล้ๆร้านชำแหละแล้ว แต่ไม่ต้องตกใจไปนะคะ จากที่เราสำรวจมาร้านชำแหละยังมีข้อได้เปรียบอยู่หลายข้อ ข้อหนึ่ง pack size หรือว่าสินค้าแบ่งขายตามความต้องการของลูกค้าร้านชำแหละ Oke. มองมาไม่มี Oke. ข้อที่สอง delivery ฟรีไม่มีขั้นต่ำร้านชำแหละมีมองมาไม่มี ไม่มี ข้อที่สาม credit system หรือระบบเชื่อร้านชำแหละมีมองมาไม่
bucin makanya. Kenapa setiap yang jatuh cinta alay semua di sini? แต่จริงๆเราก็รู้แหละว่าเราไม่มีทางชนะโมมาได้ แต่เราจะไม่ยอมแพ้ เราเข้าใจค่ะเราว่านะ ถ้ายอดขายมันสเตเบิลตามเดิม จากที่เราอ่านบัญชีรายรับรายจ่ายของคุณวานแล้วอะถ้าหลังจากที่มาม่ามาเปิดได้1 เดือน เรายอดขายคุณวานยังเหมือนเดิมอยู่อะ apa yang jauh lo แต่เราคิดว่ามันคงไม่เหมือนเดิมไปตลอดนะสิ ถ้าเราไม่ทำอะไรกับมันเลยสักอย่างคุณวานจะทำอะไรเดี๋ยวน้ำซัพพอร์ตทุกอย่างเลยค่ะ support tuh ya Tapi kayaknya kalau youngster lebih ke Mallsmart nggak sih? Soalnya lebih banyak variasi gitu loh kan. Oh dia jual ya? Jual mobilnya. แต่ว่าสภาพรถน้องมันไม่ได้จริงเอนจินเช็คก็ขึ้นสติ๊กเกอร์หลังรถพี่ก็ต้องไปลอกเองเนี่ยต้องทำ4 รอบคันเลย 150.000 baht. Wah, serius? Murah loh itu. Iya, jahat banget. Kok kamu cuma 75 juta? Kan dia punya debt ya? Dia bikin brand. บิ๊กโปรเจกต์ อ่ะทำร้านใหม่แล้วว่ะ ใช่ค่ะ ถ้าเราสู้วอลมาร์ทให้ได้ มันต้องอัปเกรดค่ะ มีอะไรให้เจ๋งช่วยก็บอกนะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ Begitu doang sih ininya, si จ้า opnya. รับจ้าเอ๊ะเสร็จเรียบร้อยพอดีเลยโอเค เดี๋ยวเราเตรียมภาษีเลย Oh dia apaan tuh sama dia? ก็นะก็ลองหน่อยสิ Ah, oke. เมษาว่าก่อนแต่ว่า Tapi harus bedain target marketingnya sih. Iya. Ke siapa? Kalau Mallsmart kan jelas tuh. Iya. Kalau dia kan juga. Kasian banget, woi. Nggak peka lo anjing. โชว์ไว้ตรงนี้นะคะพี่ Lu nggak lihat dia punya toko? ลดแลกแจกแถมฝากด้วยนะคะช็อปสมาร์ทที่เมาส์มาร์ทค่ะ Eh, yang peka dong anjing. Promo openingnya. แม่เราเราว่าเวลาไม่มากหรอก Atau bisa. Bisa kalau dia ini lebih fokus ke sembako. Iya. Tapi kalau Mallsmart tuh kan makanan cepat saji kan? Udah ada semua Indomaret, gitu. Indomaret. Sevel lah ya. Iya. อันนี้ Pacaran mulu nih. ไม่บอกค่ะมีเจ้าของไหมอะ Ini. ตรงนี้เหรอใช่มาที่เดิมน่าจะดีสุดร้านก็เปิดแล้วนะแถวนี้เจริญหรอกแต่ก็แอบเป็นห่วงร้านเจ้านายเหมือนกันนะ นั่นน่ะสิเจ๊เนี่ยแล้วชาวบ้านนะเขาบอกว่า ถ้าเมาหมาดมาเปิดที่ไหนนะ ร้านชำแถวนั้นตายเรียบ พวกนายทุนน่ะมันรวยแล้วไม่รู้จักพอนี่กะจะกินเรียบเลยดิ ไม่ปล่อยให้ร้านค้าตัวเล็กตัวน้อยเขาได้ทำมาหากินเลยอ่ะ นั่นน่ะดิเราก็ทำอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องไปเข้าไอ้ร้านเมาส์หมาดอะไรกันดิมันจะยากอะไร Tapi kalau ada semua gimana? Iya, ha-ha. Mau nggak mau lo harus ke sana kan? อยากเปิดก็เปิดไปดิวะไม่เข้าถูกเป็นอย่างสมบูรณ์ Oh tuh udah ada brand. Heeh. Udah ada brandnya. หนึ่งที่ได้ไหมขอนอนแป๊บนึงแล้วกัน Tapi kalau dia renovasi terus kayak targetnya ke anak muda juga, ini kan kayak modern anak muda, estetik anak muda gini ya. Susah. Heeh. ทำอะไรลองเดิน Gue jadi ikut mikir anjing gimana Iya, caranya. iya. Monyet. Makanya- Kan bukan urusan gue ya sebenarnya. Lebih ke sembako yang targetnya nggak bisa, kan nggak mungkin sih itu jualan kayak apa kemiri segala macem gitu kan. แค่นี้สบายมาก Daging tapi Ikan. ikan tapi jadi bukan ini ya. ไป
toko Madura. Ya nggak apa-apa, maksudnya biar shift ininya, shift marketnya. กระดูกดังเลยอะไงอะใส่วันนี้ยกไปทั้งวันอะ Karena toko kecil emang susah bertahan kalau ada yang kayak gitu kan. Iya. Maksudnya Alfa gitu-gitu. Tapi kalau di rumah gue, dekat rumah gue bertahannya karena dia jualan yang tadi yang pack size itu yang kecil-kecil, yang buat anak kecil. Iya. Jadi banyak snack-snack anak kecil. Iya, Jadi anak kecilnya pada belinya di situ. Kan nggak mungkin mereka ke Satu-satu Alfa. kan. Iya. Heeh. Kan nggak mungkin mereka Alfamart gitu kan. Jarang. Cuma pas sama orang tua doang. Atau yang Kalau mereka sama temen. kayak makaroni pedes gitu-gitu nggak sih? Iya betul kayak gitu. Jadi ya emang lebih merakyat. Oh, Mereka lagi adegan sensual. oh oke. Apa yang dari gua? Gua mikirin marketing lu anjir. Wah, kenapa? Dia Urusan pacaran kita mikir. kita mikir kenapa kita yang mikir urusan marketing lu? Lucu, udah pacaran. Setidaknya udah punya pacar sekarang. Terus ini, aduh nggak bisa gue. Berasnya itu kan dijualnya kayak cuman sekilo atau setengah kilo gitu. Iya. Bisa setengah, Kalau bisa dia setengah sendiri liter, bisa beli liter, satu satu liter. scoop. Kan kalau di itu nggak bisa di Mall Smart gitu. Harus karung. Tapi kan dia jual kan beras-beras gitu itu. Iya, jual. Telur sama aja. Beli 20 mana ada kalau di Jadi, Alfa 20. Mungkin harusnya ada nih dia kalau di pack. lebih ke misalnya berasnya cuma ada satu jenis, dia harusnya ada 5, ada 10. Iya. Jadi orang bisa milih gitu. Terus tadi adegan tadi buat apaan ya? Cemle. Oh. Hmm. Oh, jadi kayak 17-an. Yang kerupuk. Pancak-pancak semua. ยินดีด้วยนะคะเจส้มคือลูกค้าคนแรกของร้านชำแหละที่รีโนเวทใหม่ Tapi itu sebenarnya mainan juga tuh bagus tuh sebenarnya kan nggak mungkin ada di itu. Ada dia ada Hot Wheels kalau di Indomaret. Kayak mahal kan? Kalau itu tuh kayak yang murah, mainan anak kecil itu loh. เยอะเลยอ่ะดูสบายตาน่าเข้าแอนต้องมาบ่อยๆนะคะดีใจนะคะที่มาแล้วก็จะไปหมอหมาแต่ละคุย Art and craft. หมอหมาอะไรล่ะไม่ไปหรอกงาน Apa? นี้แหละเวลามา Apa yang kayak Ciki Cuba tapi Ciki Cuba kecil gitu loh yang harganya 1.502 itu loh. เนี่ยเห็นไหมใครจะรู้ใจเท่าแม่น้ำซึมรับซ่าเดี๋ยวเราเอาไปส่งถึงหน้าร้านเลยฝากนะ Toko pian aja apa ya? Serba ada toko ya. Sama lu bukannya 24 jam. 4 jam. กินอะไรดีไหมพี่มา Woi. ปล่อยไปเลยสบายมาก Lope lu kagak kerja. Enggak Lu dia. pindah kerja. Dia tidak peduli dengan kerjaan yang sesungguhnya. ร้านสวยอ่ะ แล้วเด็กเล่นกับพี่กุ้งอะไรดีคะ ของเซ็กมี2 อย่างลูก Oh, udah ada. Asik. โอ้เครื่องนี้ก็ดีเนาะเร็วดี ทั้งหมด58 บาทตอน12ค่ะดีค่ะขอบคุณมากนะคะ ใจลูกเด็กไปก่อนนะ Top Chai Look. Ini lucu ya dipanggil Look. ดีจ้ะเป็นถูกไหมจ๊ะไม่ต้องจ้ะทั้งหมด42 บาทค่ะ อันนี้25 บาทเลยเหรอ ใช่ค่ะ ที่เมาส์มาดอะซื้อ2 หลอดอะตกหลอดละ20 บาทเองนะ Gak usah dibilangin kenapa tante? คนที่ใช้บริการเมาส์มาดค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ Karena diskon kan. Oh udah buka. Lagi promo. CGI itu. Enggak anjir. ไม่ได้แล้วค่ะ มันราคาเท่าคุณเลยอะค่ะ คิดว่าร้านชำจะถูกซะอีก Iya juga sih. Kenapa dia Mas Mata lagi promo aja kali Iya ya? lagi Opening promo. ya? heeh. Promo kan mereka banyak gitu loh punyanya. Book gitu kan. Jadi kalau dijual eceran lebih murah. Kalau dia kan enggak. Enggak dong, mereka juga harusnya sama. Kayaknya lagi promo aja, lagi buang-buang duit ya pertama-tamanya ya. Si Mall Smart. Buka cilok deh di depan. วันจะไปไหนอะ Banyak banget. Aduh, mau apa lagi nih?
Jangan berantem. nggak mau lihat kan dia. Oh iya. Mau ajak berantem ini ya kasih. Tuh kan, atau yuk. Oh. คุ้มค่าหรือเปล่าคนเจ้านั้นอะไรก็รู้ไม่ได้เรื่องไม่อร่อยเลย Oh, berarti lebih kayak ke sevel gitu ya? Ada rotinya. ทำให้ไม่พอใจตลอดอย่าลืมซื้อ Ciper. ทำไมผมสั่งเงินแก Ah ya susah. น้ำมันเลยนะจ๊ะพี่ปีน ไว้ข้างในเลย ก่อนนะพี่จริงปะ Hah? ถุง102ของดาราจ้า ตรงนั้น พี่ก็เข้ามาใหม่เนาะ พอดีพี่เห็นว่าเขาสมัครสมาชิกฟรีแล้วก็ได้ไปกรอกฟรีด้วยอะแต่เพื่อที่จะไม่ให้มันแนบติดพี่เลยซื้อนี่มาด้วยเลย Hah? เดี๋ยวนะ Karena lagi buang-buang duit. Kayaknya makanya salah strategi deh kayaknya deh. ร้านก็ร้านใหม่คุณวานคนใกล้เถอะไม่มีอะไรหรอก Jangan sugar coating dong, Lina. Aduh. Bener salah strategi deh kayaknya deh. Ini lagi. Ini lagi nih berdua. ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ลูกป้านะแหมขยันดีจริงๆเลยเห็นแมวน้ำเอาของมาให้อะค่ะ คิดว่าน่าจะต้องใช้ ก็เลยเอามาจัดเรียงให้ก่อนจะได้หยิบง่าย Ini juga gak kerja kan dia. ๆลูกชิ้นซื้อของทอดมาเต็มเลยเดี๋ยวมากินด้วยกันนะอุ้ยเนี่ย Jangan sampai dosen-dosen kayak gitu pas di chat ada waktu nggak Pak buat bimbingan gitu. Gak ada, saya sibuk gitu. เฮ้ยบุญมีลูกไปใน Menjilat calon mertua gitu. โอ้ยนี่ถ้ายิงชมนะให้แบบสักนิดเดียวนึงเนี่ยจะดีมากเลย Motivation. บ่นลูกที่พี่ทุกวันเลยนะ ไม่ใช่บ่นได้ยังไงล่ะตัวเองชมเนี่ยนะมันไม่มีความเป็นแม่บ้านไม่เรือนเลยสักนิดนึงถ้าหากก่อนเนี่ยไหมคะห้องหับก็ไม่เก็บนี่ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้อยู่อะรู้หรือเปล่าว่าทำอะไรไม่เป็นเลยอะ Aduh. หลังแต่งงานไปแล้วเนี่ยเรื่องใหญ่ด้วยนะ Ah. แม่แดงส้มโบราณมากเจ้าค่ะ ยุคนี้แล้วเนาะ จะไม่ให้ผู้หญิงทำแต่งานบ้าน มันเชยค่ะ ทุกคนก็ต้องช่วยกันค่ะ ทุกคนเขาก็ทำงานกันเหนื่อยเนาะเนาะ รู้ค่ะ แต่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงเนาะเนอะไม่มีผู้ชายคนไหนเขาจ้างผู้หญิงไม่ทำมาหากินแล้วก็ไม่ทำงานมากเลย Aduh. เอาคนเด็กๆเป็นแม่บ้านเป็นเรือนโอ้ยใครก็จะมาเอาผู้หญิงที่ทำอะไรไม่เป็นเลยเหมือนไอ้ชมอีแล้วเป็นอย่างนั้นนะไอ้ชม Tapi kayak dia tahu deh. Enggak deh kayaknya. Kayak dia tahu แต่ deh. ไม่ชอบผู้ชายก็ได้นะคะ Oh, Apa tuh deh? might not even like man. Ya, kok ngaku? Tanggung banget. Langsung aja ngaku. คุณเรื่องข้างบ้าน Gimana ya? Maksudnya gimana? Gak ngerti. ฝั่งนู้นวันนี้ตัวคุยอะไรกับบ้านเขาบ้างอ้วน Gimana jadinya guys? เป็นไรปะเนี่ย Gimana jadinya guys? ดีกว่าเขาแบบนี้ Kenapa? Gimana gimana? Gimana guys? Gimana? Hah? วันที่เขาโพสเสียงแข็งใส่แม่ตัวเองไปอ่ะไม่รู้ตอนนี้แม่เป็นไงบ้างเมื่อกี้เขาเดินผ่านแม่แม่ก็ไม่ได้พูดอะไรนะทำไมอ่ะแม่เขาเปิดไปพูดในเสียงตัวเหรอเขาได้ยินแม่บ่นเรื่องของตัวเองตลอดเลยอ่ะบ่นเรื่องเดิมๆซ้ำๆบอกว่าตัวเองทำอันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ดีเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้สึกแย่อะ พ่อแม่ตัวเองยังบอกอีกก็คงไม่มีผู้ชายคนไหนอยากได้ตัวเองเป็นแฟนตอนนั้นเขาหูอื้อไปหมดเลยอะมันเหมือนสมองมันไม่ประมวลผลอะไรแล้วเขาไม่ชอบให้แม่ตัวเองพูดแบบนั้นแหละเขาบอกไม่ไหวเขาเลยเพิ่งพูดออกไปว่าตัวเองอาจจะไม่ชอบผู้ชายก็ได้อะ Oke. Shompo ayo apa? Lanjutkan. Lanjutkan. Lanjutkan conversation itu. Jangan ditarik lagi nih.
Diulur lagi nih. Ke bawah. Ajak bicara. Shampoo. Ayolah. Progres lah. Nangis nih gue nih. Shampoo. เราฟังเขานะเธอไม่ต้องรู้สึกผิด เขาคนคุมตัวด้วยซ้ำที่พูดเพื่อเขาขนาดนี้ทั้งที่เขาเองไม่เคยทำแบบนั้นด้วยตัวเลยอะ Terus? Terus apa? Terus apa? And then what? Nangis nih gue nih. Nangis nih gue. Udah nangis gitu loh, pacar lu nangis begitu, anjir. Udah histeris loh itu loh. Ayo. ตัวเขาว่าเขาตัดสินใจได้แล้วนะ Oh, Ayo, sekarang yuk. Ayo. Tolonglah. let's go shampoo. Let's go. 가자. Shampoo. 우리 가자. Shampoo. Ayo, oke. Shampoo. Ayo, yuk, bisa yuk, bisa yuk. Shampoo. Aduh, kenapa sih lu? Yuk. Yuk. Amge. Amge. Kayak modern family deh dia. ชมกับต้นน้ Nah. ำเราเป็นแฟนกัน Emaknya udah tahu. Emaknya udah tahu. Emaknya udah tahu. Emaknya udah tahu, yakin gua. Yakin gua emaknya udah tahu. Curiga. Ayo. Ayo. Ayo, Yakin Mei. gua emaknya udah tahu. Udah tahu emaknya. Tapi kalau udah tau ngapain nyebut-nyebut sama cowok? Ya itu dia dipancing supaya ngaku. Apa? อันนี้ของวันนี้ Wah, ada gila-gilanya nih series nih. Ada gila-gilanya nih series. เพราะว่า Enggak, ini kan makin nurun. Makin turun. Tuh, ยอดเราหายไปตั้งครึ่งนึงเนี่ย mampus. Ya maksudnya Salah marketing lu beda, harusnya salah. บอกแล้วไงว่าร้านนั้นเขาเพิ่งเปิดใหม่พอร้านเปิดใหม่ฉันก็เห่อแต่ก็เห่อได้แค่แป๊บเดียวนะ oke, that makes sense. อีกสักแป๊บเดียวเขาก็กลับเข้าร้านทุกวัน Enggak sih. Kalau dia udah coba, and then convenient ya, enak ya balik lagi ke Mosmart. Enggak, masalahnya Wan tuh harusnya discussing this sama orang nggak bias. Iya. ให้ลูกค้าเห็นว่า Ke temen-temennya tuh. ร้านยังเป็น Berdua itu harusnya ngomong. ร้านของชุมชนที่มากกว่าร้านขายของแฟนใครเนี่ยหือ Ada yang lebih tepat ngomongnya sama siapa? Siapa? Pripoy. Pripoy. Betul. Ya, nggak apa-apa. Setidaknya punya pacar saat susah tuh. เผื่อแค่คำพูดมันยังไม่พอก็เลยแถมให้ Oh, Oke. iya sih. Oke, emang lebih baik punya pacar Iya. Di saat susah ya. bisa susah. Nah, promo juga. Sanggup nggak? โปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะร้านเจ้าแม่ส่งฟรีค่ะส่งฟรีตั้งแต่ชิ้นแรกที่ซื้อเลยค่ะ Gue masih ngerasa mereka salah marketing lagi. ลดเยอะมากใช่ไหมจ้าใช่ไหมจ้าดูได้เลยนะส่งฟรีนะคะร้านเจ้าแม่ Mungkin nanti ได้วันนี้เลยนะคะ di akhirnya mereka baru paham kalau sebenarnya yang dulu tuh sebenarnya bisa work kalau apa gitu. Soalnya kayak jadi tuh mereka copy ininya loh, apa sih namanya, caranya gitu loh. Mosmart kasih diskon, gue juga kasih diskon gitu loh. Lucu dianya. ลองนะเจ๊ขอบคุณมากค่ะก็ถ้าพี่กุ้งขาดเหลืออะไรนะคะก็ไปเอาของที่ร้านวานได้นะคะเดี๋ยววานให้เชื่อมากกว่าที่ป้าอยู่อีกไม่มีรายได้เสริมในวันสนใจไหมถ้าเกิดว่าไอ้วันพาเพื่อนไปร้านทุกวันเกิน5 วันต่อวันพี่มีค่าเป็นให้โอ้โหที่นี่ที่ไหนเนี่ย Nah, sosial media. ร้านนี้ไม่ใช่ของเป็นแมวเหรอเนี่ย Oh, that's one good. Yeah, that's one good. Everyone love it. Kecuali Yemi mah. Hahaha. Ih, เป็นไงคุณวานได้ไหมเสียงมันเหมือนคุณสุดไหมนี่ใช้ให้คุณส่งพุ่งความในใจปะเนี่ยใช่
jualan makan-makanan jadul gitu. Jajan-jajanan SD. Harusnya kayak jangan compete with Mousemart, tapi do something different yang Mousemart tuh nggak punya. Iya, because it's just You hard. cannot, you cannot compete. 2 weeks later, oh my god, what happened? Oh, makin dikit. Kan? Salah Itu marketing. dikit banget itu yang sebelah-sebelah. Iya, makin dikit. Iya kan? Salah marketing. Mereka punya big vendor, beda, dan franchise, Iya, dan karyawan lebih banyak. Berani buang duit mereka tuh. Lo kan nggak bisa buang duit. Enggak, gue tuh bingung sama Yunami tuh selalu di sugar coating gitu kan kan yang tahu ini ya market gitu. Kadang-kadang yang kayak gini tuh nggak boleh yang kayak blind support gitu loh. Harus realistis juga. I don't think Apalagi ide apa lagi? kayak nggak butuh fresh idea, lebih kayak back to root aja gitu loh. Kayak apa sebenarnya yang dibutuhkan warga sekitar gitu. Bikin mie langsung dibikinin lagi. Bisa warkop jadinya gitu. Warkop jadinya. Tapi better warkop anjay. Gue masih datang ke warkop kok meskipun ada Indomaret. Gue juga ke warkop. แล้วก็ไม่ว่าพายุมันจะหนักแค่ไหนนะคุณวานก็ยัง Iya, gue juga grateful si Wan tuh punya lo, tapi maksudnya yang realistis aja sekarang gitu loh. Ini sales sudah, jing. Piploy siapa ya? Siapapun ini. Jinjing. Jing. Apa udah nggak usah lagi ribut mereka, ya Allah kasihan warungnya. Nggak usah gue bilang jinjing. Pusing. Pusing Nah, lah. kita juga pusing. Pusing kita juga. Kita aja mikirin. Kita yang mikirin lo, anjir. Apalagi nih gebrakan. Apa yang terjadi? Deg-degan gue, ada gebrakan lagi. Jing. Apa? Tuh kan kata gue apa teh? Hah? เกิดอะไรขึ้นเนี่ย Jadi viral ke warungnya dia. Oh, kucingnya. Oh, kucingnya. Viral. Kucingnya viral. Kasih gue Whiskas. Emang harus ada gimmick, men, Iya, kucingnya. untuk bisa membantu menaikkan. Tapi masalahnya apa yang dijual tuh unik nggak? Ini makanya Dia cuma mau ngeliat kucing. It's gonna make it stay gitu loh, coming back. Aw. Tuh kan, Lucu banget kucingnya. kucing orang lagi. Tapi maksudnya kalau ngandelin kucing itu nggak sustainable. Harus. Aduh, gue gregetan deh jadinya deh. Oh, oke, itu apa? Oh, mereka jual ini brand. Brandnya. Nah, ini dia. Ada kafe itu. Duduk. Bisa nongkrong dikit ya. Bawa kucing lainnya. Kucing lainnya bener. Jadi Niket Cafe. Ada ini ya. Udah sampai situ. Apa naon? Tuh si Jingjing ngapain? Takut gue kalau Jinjing melakukan sesuatu, diculiknya tuh kucing. Mau lihat review ya? Gue mau lihat reviewnya mau. Biasanya episode 7 emang masih ini. Masalah tuh di ending episode 8 gak sih biasanya? Iya sih. Kalau 10 episode. Oke, kita lihat. ตั้งแต่ที่แม่รู้ว่าต้นน้ำเป็นแฟนหนูเนี่ยแม่ก็ทำตัวไม่เหมือนเดิมก็แม่เป็นแบบเนี้ยคงเป็นเพราะเขาเอง Oh, nyokapnya denial. Denial, nyokapnya denial. Apa nih? Nah, Nah, Aduh. แต่กระดาษใบเดียวที่แมวหนังจะยอมเสียคือทำไม
Is that a proposal? Tapi terakhirnya mereka kewa kan? Seingat gue. Nggak tahu gue. Gimana? Setuju. Tapi sebenarnya kalau dibandingkan episode sebelumnya, gue lebih suka episode 7 ya. Iya, lebih better lah. Tapi gue lupa sih perasaan gue nonton episode 6. Kayak nggak ada gua no. isinya juga gitu Oh, loh. oke. Dan kesel banget sama si Sompo sama Oh si iya, ini kita kan. ini ya mempertanyakan keputusan mereka kan, kayak ngapain begini, ngapain begitu gitu. Tapi di episode 7 ini gue sih akhirnya gitu si Sompo tuh kayak do something dan make up her mind gitu. Cuman masalahnya gue agak nggak suka leading into it-nya gitu. Iya. Kayak masa harus tapi ya gimana ya, mungkin emang harus ngelihat orang yang kita cinta dulu terluka baru kita gerak gitu. Walaupun harusnya sih nggak kayak gitu ya, yang kita bilang kayak dulu aja, yang kayak mereka kan udah dewasa gitu. Kayaknya banyak choices yang Bisa lebih bagus. Ya lebih bagus daripada itu. Cuman akhirnya kalau dia langsung kayak beneran, soalnya gue sukanya adalah dia langsung kayak aku sama Tonam dating gitu, nggak pakai sugar coating lagi gitu. Sukanya itu. Cuman pas leading into itu gue agak-agak ya mau gimana lah, kayak emang mungkin orangnya emang kayak gitu ya. dia temen yang ngeselin gitu lah, ya udahlah gitu. Tapi yang gue nggak suka juga ya leading into itu adalah kayak lo memaksa pacar lo jadi orang lain gitu loh, demi mendapatkan approval ibu lo. Itu gue rada gitu, rada. Padahal bisa lebih kayak ngomongin kayak dia itu sih, kayak mungkin ceritanya juga nggak mumpuni untuk kayak misalnya dia profesor yang hebat atau gimana sih, karirnya hebat gitu, jadi bisa ngomongin apa kayak baik bikinnya kayak gitu ke ibunya gitu. Bukan dengan cara kayak aku bantuin ini itu gitu. Cuman kayaknya ceritanya nggak mumpuni sampai ke situ sih. Pokoknya banyak hal yang sebenarnya bisa dilakukan, tapi kayak dia ya karena ya udahlah, emang mungkin sifatnya gitu sih, nggak tahu sih gue si Sompo ini. Gue memproses, tapi gue jadinya yang kayak better dari episode 6, better banget gitu. Ceritanya juga gerak, jalan, itu aja sih, kayak and then what aja. Oh sama kita belum ini sih, ibunya tuh maksudnya Iya, ternyata kan ibunya nih yang mau smart gitu kan. maksudnya kenapa dia sangat geragas gitu sama anaknya gitu loh, kenapa Galak banget coy. maksudnya galaknya tuh kayak Antagonizing. nggak pernah ada pikiran kalau itu ada anak lo gitu. Iya. Kayak nggak punya ounce of motherhood gitu loh dia. Iya, dan iya sih, karakter nyokapnya si Love tuh segitunya tuh juga kan Kayaknya nanti deh. mungkin ya. Masih wondering ya, semoga nggak yang lebay banget gitu loh. Terakhir sih cara marketingnya itu sih, mencari marketing gimana bisa improve story-nya segala macem gitu. Jadi bikin kita mikir juga. Iya, langsung bikin-bikin. Sama gue gitu, tadi gue bilang kayak Minam tuh sugar coating banget semua hal gitu, bias gitu dia. Kalau Iya, kata gue teh, Masih lu pacaran soalnya. lu nggak apa-apa memberikan semangat, tapi maksudnya be realistic, karena ini keputusan lo, sugar coating lo tuh berpengaruh sama salesnya ke depannya kayak gitu. Kalau lo nggak bilang hal yang sesungguhnya tuh, nanti keputusan salah itu akan makin merugikan store-nya, bukannya untuk membangkitkan store-nya. Ya gue suka lo saling mendukung berdua ini, kayak si Myeonam tuh ngedukung Wan banget gitu. Cuma yang waktu dia sugar coating tuh gue jadi worry-nya adalah sugar coatingnya tuh malah leading to something wrong gitu loh. Kalau saya ini kan, kalau menurut gue ya, kucing viral itu menurut pertama ngada-ngada gitu. Maksudnya ya ada sih kayak, tapi kucingnya apa yang spesial gitu. Oh, di voice over nih sama si Myeonam. Jadinya tuh lucu gitu, tapi nggak sustainable gitu loh. Viral selalu tidak sustainable gitu. Dan maksudnya kucingnya bisa dipakai, tapi kita cuman dari awal tuh cuman setengah, nggak sampai banyak banget, kayak cuman berapa kali sih munculnya kucingnya, sekali dua kali. Di dalam ceritanya itu nggak punya peran gitu loh. Punya perannya setelah itu dibikin-bikin gitu perannya. Padahal bisa aja dia masukin kucingnya tuh dari awal, emang dia sayang banget sama kucingnya atau apa gitu. Tapi dia kayak dia kan yang nanya, aku ini Yang sama sering Wan, ngobrol. iya sering ngobrol. Iya, tapi maksudnya kita tuh kayak jadi kucingnya juga nggak punya
nggak punya personality gitu dalam Iya. tanda kutip yang bisa dipakai buat Iya. promosi itu, kita tuh nggak tahu gitu. Misalnya bisa aja di video itu dipakai yang kayak si Wan kan suka ngobrol. Terus Oh, habis itu iya. diajak ngobrol. Kamu mau nggak ke Comlam apaan sih tuh ke store aku? Yes gitu loh. Jadi kan Oh, kucingnya iya, tuh bisa ada sama. interaksi sama orang gitu loh. Jadi viralnya tuh make sense daripada cuma ini kucing oranye yang ada di warung gitu. Atau malah harusnya marketingnya adalah Miwonnya candidly ngerekam Iya, si itu iya, lagi iya, di maksudnya warungnya gitu, maksudnya gitu, Ah. maksudnya gitu. Jadi bukan ditempatkan gitu loh. Ya gitu, tetep aja ya seriesnya punya masalah yang sama dari episode 1. Semuanya terasa ditempatkan dan plotnya tuh diada-adain aja gitu. Jing ada Tiba-tiba juga ada. tiba-tiba ada juga kayak kita nggak tahu ini efeknya apa gitu ya. Mungkin plantingan doang gitu cuma ngelihat, tapi again ya kalau plantingan cuma ngelihat menurut gue tuh aduh wasting time, mendingan lu dia ngelihat tapi ada sesuatu lagi gitu daripada lu cuma ngelihat doang. Dan harus nunggu 1 episode lagi yang kayak gitu-gitu sih. Yoi. Udahlah. Ya. Kayak gitu. Bye bye. See you next episode. Bye bye.